Oh, hello. Kumin result chuak chu hei Phullen khotlang in result kan nei thakop maya HSLC result hi Government National High School Phullen atang hianin zirlai som pahnih ten passa. First division and second division, third division. Presbyterian English School Phullen veng thar som pakhat an pass poka. Rin sangi Sivan Rammoya. Apa Sivan Rammoy hianin letter mark of money first division na mizawa khanin. Chuan Presbyterian English School Phullen atang hianin Presbyterian English School Phullen lama atang hian zirlai pasarin pass bokani. Hei kan nei thakop maya Phullen Higher Secondary School atang khanin zirlai som ni ten passa chuan arla ro siami apa arwana loma distinction na apasa hei phei chuan in Mizo Education Pol Science han letter ma ka moni chuan lal ram moi apa ke lal din thara hi first division apasa Mizo le Education na letter ma ka moni chuanin science stream kan ti mai samadra atang khanin zirlai pakwaten pass boka chuan vansang kimi pacho hian apa PCL fakzuala first division a hianin biology a letter ma ka mu bokani mundang atanga pass hi pol som pani bi ka hianin pani kan neya debi la sang liani apa PL remruata first division letter mark in biology ani chuan pol som bi ka hianin Christy Lorin tluangi apa zong siam le thian distinction apa sa hei phei chuan English SS Science le mizawa letter mark of muni. Oh, hello. Phullen School Staff Union ten fakom khop me hei zirlai te pass lawmpuina ten pe a hei ba ka hianin tlai lama chahlui tui tak min kil pui boka hei atopa thalak hona te ka han neya anuam hle ni unnuam tak kan manga pass lom hi nuam em ani hei kumin phei chu kan result a thatlang boka zirlai te an thorim na an fakom em a hei pol som example te pon lo ma la tang zelang he ai hian lo man te po hi kumdanga chan he aya tam le changkang zo point pek be seila pol som pani abik takin college kan kalna tura ra big kong te ani hei thadeu te ni zir war sau zelang u Phullen khuai timang ip timing tha zelang u ti ha karon soi ve tu ani e kalome ka channel milo en sakra ram thin do de in chawai chuwa kalom ema content mu mal de olek ron ti chu azel kan tu ma ti khalin view like subscribe kha the in lo la kalome chuwa kalom em